Siang-siang uda baburu babi, malam-malam baburu jando. Jauah jo dakek kan lai sampai, baburu babi iko lagunyo. Urang nan lah mudo-mudo mamintak carai, untuang lai ado nan di siko ka gantinyo. Urang nan lamo dah mintak carai, untuang ado di siko ka gantinyo. Sabanta dulu, Yanti. Numpang lewat dipapanjangkan lagu nan iko ko dari Jawa Barat sako. Barombongan bakawan-kawan, batanyo saketek dulu, ka talambek tahu. Dek karano ado di siko kaganti nan lamo, supayo jan basobok pulo kalorok beko talambek tahu. Tolong jalehkan nan ma bana tu urang. Hanyo barat manolong manyampaikan pasan sajo. Padahal. Iko rumah-rumah lah. Ya, dari Dayal, bapasan jak Datuak Rajo Imbang, baulanglah pantun Yanti sabanta ko baliak, tolong jaleh-jalehkan Yanti, agak kurang kadangarannyo sabanta ko. Cuma tanyo nyiak Barat, ka talambek tahu, ka uda mudo kan iko juo, ko kato iyo mintak bajawek pulo, nak jan basobok ka lorong, sarupo urang bakoa. Lanjut, taruih papanjang. Bapakata Yanti, bapasan pulo ka uda mudo ka Yanti. Iyo bana kuek, pireknyo hanyo lupak tu Yanti, sampai talonsong ka jaran. Itu pasan uda mudo. Tadi Yanti, lagu dipapanjang. Ya, sakali lai pado dunsanak kami nan masih pado di lua, silakan marapek. Takah tadi lah mantap je, anu, padanga. Baliak oyak-oyak, enak orkes. Cek, cek. Ako pasan panitia sabanta ko, kapado saluruh tamu-tamu kami nan lah tibo pado malam ko, ko indak tasabuikkan namo jo gala, dek karano juadah hidangan nan lah ka tangah. Nan minum kawanyo dimakan, aianyo diminum. Itu parmintaan panitia. Yo, baa ko nan elok dah baok. Nan ndak elok dah baok tu, iyo, no. Nan elok dah jemput. Ima dendang kin ko diak di Lubuak Basuang. Iyo, tadi dah mudo. Talambek tahu ka diko juo, lagu nan iko dipapanjang, cuma kato bajawek gayuang basambuik. Dek karano lah luko lupak tu, mangko batambah kancang kajarannyo. Tu pasan talambek tahu, dah mudo ka diko juo. Yo, selamat datang kapado anggota DPRD Padang Pariaman, Bapak Zul Effendi, yang telah hadir pada malam kini ko. Ya, selamat datang dan selamat bagurau saluang dendang samalam suntuak, Pak Zul Effendi. Lanjut lagu, hop, badayal. Lai Da Nungkek, batanyo pulo ka Da Mudo, supayo nan jaleh siang bak ari, nyato tarang bak bulan ko Da Mudo, nan ma tu kini lupak tu nan kancang kajarannyo. Ah, sabalun dijawek, dendang kito papanjang baliak dulu. Tarik DJ. Halo. Dari BA3. Caliak lah. Iyo, samo-samo dia. Tengok lah, tengok. Dari BA3, dipapanjangkan lagu nan iko dulu, bapasan pulo ka Ni M. Oh, Ni M, kalau nan Nungkek ko, ibaratkan urang baburu, kalau bakaja, iyo sampai tabangkai tu mah. Babeda jo talambek tahu. Kalau talambek tahu, sakadar bakaja-kaja sajo, nan tabangkai barasio. Atri M, agak lagu dipapanjang. Danga dek BA3 malam ko, baburu babi laku nan bamintak. Kok talambek tahu nan ka dibaco, bakaja kancang ka bangkai indak. Talambek tahu nan ka dibaco, bakaja kancang ka bangkai indak. Bab sabanta, M, dari Jawa Barat, Rajo Family, dunsanak kito Paguron dari Maninjau. Dari Jawa Barat lagu dipapanjang, kalau lupak lah lakek pirek, kajaran indak jadi, kaitiak patah dilapehannyo. Itu pasan dari Jawa Barat. Taruih papanjang baliak, Om Da Nungkek. Dari Da Nungkek, kato bajawek gayuang basambuik, bapasan pulo ka BA3, mangkonyo bakaja lansuang tabangkai tu, kan pirek BA3 jo nan maagiah. Itu pasan Da Nungkek. Nah, kalau ndak tu ndak matah kajaran tu, kalau ndak diagiah pirek jo BA3. Lagu kito papanjang, basamo sudah iko kandak dari Kak Alen, sayang bana sudah iko kandak Kak Alen. Yo, sudah datang, dunsanak kito, rombongan Paguron dari Maninjau, dari Tabodo, baru di Budigar, Tinggal Danau, Pak Guru, sarato jo rombongan dari Maninjau, silakan marapek, samo-samo dalam kito duduak. Ai badendang dai samalam ko, ai nan talambek datang nan baru tibo. Kok pirek BA3 ka dibaco, lah lego sakatang malam tadi jambonyo. Kok pirek BA3 ka dibaco, lego sakatang malam tadi dibueknyo. Up, Badayang. Kato bajawek gayuang basambuik dari BA3 ka Da Nungkek. Jan Da Nungkek mangatokan pirek dari BA3 lai, sadangkan BA3 ko sajo lah mati raso. Lagu kito panjang baliak. Yo, kapado dunsanak kito nan datang dari Maninjau, dari Tamudo, Bang Rudi Budigar, Singo Danau, Pak Guru, basarto jo rombongan. Salamat datang, silakan marapek. Up dari Da Nungkek. Kato bajawek tadi nungkek, bapasan pulo ka Dayang. Mang batua tu, nan BA3 ko lah mati raso, tapi dek lah talampau mati raso, lah cimuaknyo tadi malam. Baja Barat. Iyo, lah cimuak tadi malam, yo. Lah cimuak lah tu samo lah. Cimuak, yo. Iyo, nah, dah. Yo, dari Jawa Barat, mengucapkan selamat datang kepada bodyguard dari Tamudo, Pak Guru Singodano, jo rombongan Paguron dari Payua. Tando ati indak barubah, kain putiah indak baragi, jauah baturuik, dakek bajalang. Selamat datang dan selamat bagurau dari Jawa Barat. Lagu kito panjang baliak. Nantikan gurau sampai salasai, nan bakandak dibari juo. Bebek gula ka bangkai, ka bangkai, lah cimuak kawan repot. Bebek gula ka bangkai, ka bangkai, lah cimuak kawan dah kasadonyo. Kalau lah itu nan tajadi, sia panangguang jawab candonyo. Dari Danau Kek, baulanglah pantun Dewi sabanta ko baliak. Tolong jaleh-jalehkan pantun Dewi tu, Wi. Jan sakarek-sakarek, Wi, supayo nak jaleh pulo artinyo dek BA3. Apo, Dayang? Kalau nan panangguang jawabnyo, Damudo nan tingga di sinan untuak manyalasaian. Sababnyo malam tadi tingga di sinan. Ha, taruih lagu dipapanjang. Dari Maninjau lah sampai, ambo di Kago Daeng Sutan Mudo. Oi, dek ulah ka bangkai, ka bangkai, bacakak ampua urang jadinyo. Oi, dek ulah ka bangkai, ka bangkai, bacimuak malam urang jadinyo. Untuak lai ado Untuak lai ado talambek taun, kotak lah bagarumeh-rumeh malam cako. Tapaso saba juo manunggu, dek indak buek kito. Tapaso saba juo nyo manunggu, indak juo dah ka untuak kito. Walaupun indak ai ka situ, informasi dapek nomor 1. Dek gadang arok juo dahulu, lah bacakak urang nyo lengah sajo. Dek cangok juo kanduang dahulu, lah parang-parang urang jadinyo. Yalah, Damudo, talambek taun. Ditinggakanlah dulu lagu Baburu Babi, dek lah manumpuak bana pulo lagu. Kito aliah lagu ka nan lain, batuka pulo pananggaran. Manjalang kusuik nan itu salasai karuah di janiah, diama-amakan dek Damudo untuak manyalasaikan dulu. Bariko kito naiakkan kandak dari Kak Nalen Talang Sarueh, 50.000, lagu bakandakan Sayang Bana, kandak dari Kak Nalen. Sayang bana, sayang bana, cinta. Tenang, tenangkan lagi, tenangkanlah diri ini, tenang. Ndak, ndak boleh mencatat, ndak. Iko lagu lah batuka lagu Kak Nalen kini ko, ka Sayang Bana lagu ni. Lah sairiang saluang jo dendang, baganti-ganti mandendangkannyo. Kalau ati tadorong sayang, indak dipikiakan urang bapunyo. Nan pokok sayang bana. BA3 langsuang dipapanjang ka Sayang Bana. Dari BA3, lansuang dipapanjangkan lagu nan iko, mangko batuka lagu Ka Sayang Bana, nan sopir satu lah pulang, nan sopir duo lah tingga. Ah, itu pasan BA3. Tapaso sayang bana lai. Sabanta dulu, sudah pasan dari Jawa Barat, Rajo Family dari Maninjau. Dipapanjang 10 ton ka lagu nan iko, dari Jawa Barat, sairiang jo Rajo Family. Nah, iyo pulo lah kamanakan nan ketek ko agak sanabu, nan jan maurus abuak jo karajo tu. Ah, tu lah kamanakan. Lai sayang bana pulo nah. Sabalun kamanakan ko naiak, sairiang riak jo galombang, kandak nan samo dari dayah, lai bantuak itu pulo Jawa Barat. Iyo nan iko pulo naiak. Samo pamikiran lah. Tolong kamanakan. Lanjut, kito papanjang. Dari BA3, baulanglah pantun, adiak nan baju itam sabanta ko baliak. Nan jan BA3, baturu-turu pulo diak. Tolonglah jalehkan di adiak, ka sia tu tujuannyo di adiak. Sayang bana, jo rindu bana tu. Ha, tolong naiak baju itam baliak dulu. Tolong jalehkan, ka sianyo sayang bana. Lagu dipapanjang, lanjut DJ. Dari pihak A3, sabalun kito acara lelang, naiaklah diak ko ka aspal tu lai dulu. Kalau talambek tahu ko diak, banyak urang nan talambek tahu tu. Jadi nan talambek tahu ko tantu ado namonyo. Ah, sia namonyo tu diak. Tu pasan dari pihak A3. Talambek tahu ko pakai namo mah. Tolong Nisa, papanjangkan sanabulai. Lanjut, DJ. Dia lagu onde nan iko, danga dek daya samalam ko. Kalau nyo itu nan uda tanyo, darajo intang, oi sayang ambo. Kalau nyo itu nan uda tanyo, Datuak Rajo Intang sayang ambo. Sayang, sayang, sayang bana dah. Sayang, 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 sayang bana talambek tahu. Dari Jawa Barat, Rajo Family, dari Maninjau. Yo, sabalun dipindahkan mikro, naiaklah kamanakan baju itam ko ka sanabulai, ampek kali sayangnyo ka Uda Imbang tu. Jan banyak Uda Imbang tu jo patut. Batu dah. Ciduk sada ne. Uda ciduk ni sah. Yo, tadi dayang jo BA3. Kalau model itu agak agiah jo, managah pantun di sabanta ko. Bararti iyo indak salah kajarannyo Datuak Rajo Imbang tu. Iyo lah talonsong kajarannyo Datuak Rajo Imbang tu, Pak. Tadi Anisa dipapanjang saketek. Sayang bana Daim, sayang bana Da, diri Isa ka Uda. Cinto bana Da, cinto bana Da, denai indak bagara. Duduak Datuak di nan arek, nan kandak dibari juo. Sayangi denai gak sangenek, labiah bak raso awak nan punyo. Sayangi denai gak sangenek, indak barat usah bamanduang juo. Sayang, sayang, sayang bana Da. Sayang, rindu, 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 rindu bana Da. Ya, Yanti ka sanabulai, sasudah Yanti ko, pasan dari panitia, acara lelang kito sasudah iko. Yanti, tolong badenda ka sanabu surang dulu. Lanjut, DJ. Sayang bana Da, sayang bana Da, diri denai ka Uda. Cinto bana Da, cinto bana Da, denai indak bagara. Dek dami jo dek Abang Rudi, Singo Danau lai datang. Dek Daeri, Eta Medo, Pak Guru nan lai pulo. Yo, dari Bang Rudi, papanjang 10 ari dulu. Cuma batanyo pulo Bang Rudi, kalau nan si Sari, si Anisa ko lah jaleh kama sayang tu. Tibo di urang Singkarak ko, kama pulo sayang bana tu. Tolong pajaleh urang Singkarak. Ah, jalehkan urang Singkarak dulu sabalun kito liek. Op, dah mudo. Dari talambek tahu. Kalau itu nan batanyokan dia bodyguard. Kalau rasio umum ko, kalau nan sayang urang Singkarak ko, lah jaleh sajo ka Singo Danau. Ndak buliah jawab itu. Tadi itu. Sayang bana Da, sayang denai Da, kabake Uda Singo Danau. Onde Da Singo, onde Da Singo, majulah ka muko. Sayang bana Da, sayang bana Da, sayang denai ka Uda. Onde Da Medo, tangah malam ko, tiado duonyo. Ndak picayo kami doh, mandanga pangakuan urang Singkarak tu. Kalau iyo sayangnyo ka Datuak Singo Danau, sabab nan kapatang ko wakatu kito pai ka Sitiuang, lah lain pulo sayangnyo urang Singkarak tu. Ako nan sabana juo Singo Danau tu. Nyo rusak lo atinyo, itu sabana dikatokan. Acara buru babi. Oke, sudah mulai DJ. Caliak. Ah, ni. Ah, cubolah seh, ya. Oh, dari Singo Danau. Cubolah seh. Iko jujur bakatokan, kalau awak jo si Anti ko lah kanai umbuak jo kato-kato sayang. Nan sayangnyo lah babagi duo, nan awak lah takicuah di nan tarang sajo. Hai, sadiah nanti. Sudah buliahlah, manjalang kito baliaklah. Oke, ciek lai. Janlah picayo, janlah picayo, isuak tu pitanah sajo. Nan ado uda, nan ado uda, denai bakato dek uda. Masak yo uda, masak yo uda, picayo asuang pitanah. Oi nan jo denai, oi nan jo denai, indak picayo lai. Iyolah, ditinggakan dulu, sayang bana, kandakan Alen Talang Sarueh. Manjalang kandaknyo dari Rajo Family Jaya Barat, dan baitu juo di lagu-lagu nan lain. Basaba mamak dunsanak kami dulu, ateh kasabarannyo kami ucapkan tarimo kasih. Nyo pasal panitia sasudah lagu nan ciek ko, ado acara lelang sabanta dulu. Yo, kapado panitia, kami persilakan. Masuak. Masuak surang sen. Iyo, masuak ngerang. Ndak, ndak udah masuak. Ndak. Ndak ado masuak, masuak. Be bau nah. Indak, Mak. Indak, Nek. Ah? Rokok nah, Mak. Oh, panitia nah, panitia nah. Eh. Santai, urang lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Santai, beko ulang li, urang lagi malelang kue. Yang sama-sama